Adam gerçekten tuhaf bir tip ama daha önce bu kadar hızlısını görmedim. Kimmiş abi bu adam? Daha önce nasıl adını sanını duymadık acaba? Bilmiyorum ama gerçekten tuhaf bir tip. Ya benim için bir araştırsana şu adamı. Kimmiş, neymiş, nerede çalışmış, ne yapmış? İnternette hiçbir şey bulamadım. Tamam merak etme ben bir sorup soruştururum. Ya boş verin şimdi adamı da. Ya asıl Leyla'nın ne işi varmış orada? 5 senedir oradaymış. Niye bize bir şey söylememiş? Niye haber vermemiş? Bilmiyorum. Aynı soruları ben de sordum ama cevap vermedi. Zaten başka biri gibi davranıyor. O ne demek ya? Ben de geleceğim oraya. Göreceğim Leyla'yı. Zaman kaybı olur. Dediğim gibi yani... Leyla bir farklı, eskisi gibi değil. Tam adını koyamıyorum ama başka biri gibi davranıyor. Biri geldi, kapatıyorum. Tamam abi eyvallah görüşürüz. Senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Madem burada birlikte çalışacağız, seni daha iyi tanımam lazım dedim ve bir merhaba demeye geldim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bana neden doktor olduğunu söylemedin? Ha, otelde mi? O zaman işin bütün eğlencesi kaçardı değil mi? Aptal durumuna düştüm. Gerek var mıydı buna? Boş ver canım, biz bizeydik. Kimse görmedi zaten, takılma. Alışabilecek misin buralara? Alışıp alışmamam önemli değil. Zamanı gelince geri döneceğim. İlk geldiğimde hemen dönerim diyordum. Ama şimdi halletmem gereken bazı işler çıktı. Öyle diyorsun. Evet. İnanıyorsun yani seni geri alacaklarına. Gelmeden önce öyle konuştuk. İyi, hadi bakalım. Neyse, bu kadar komşuculuk yeter. Komşuculuk? He, komşuculuk. Ben de hastanede kalıyorum ya, diğerleri lojmanda. Yani bu hastanede geceleri sadece ikimiz varız. O yüzden geceleri kapını kilitle. Yoksa arabanın anahtarını alırım. Bugün yaptığın hiçbir şey doğru değildi. Efendim? Tedbirsizceydi. Sorumsuzcaydı ve tehlikeliydi. Öyle diyorsun. Evet, öyle diyorum. Hastanın hayatı söz konusuydu. Başka şansımız yoktu. Peki hastaya başından geçenleri anlatabilecek misiniz? Yaptığınız o işlemleri. Hasta haklarından söz ediyorsun. Evet. Bu hastanede tek bir şey geçerli. Hayatta kalma hakkı. Ne pahasına olursa olsun. Şimdiye kadar hayatını kurtardığım hiçbir hasta için kimseden özür dilemedim. O yüzden beni yargılamadan önce derin bir nefes al, kendine gel. Ve burada olduğun sürece benim kurallarıma göre hareket edeceksin. Anladın? Anladım. Leyla. Leyla bir durur musun? Ya benim... Evet. Hakan Hoca'ya neden itiraz etmedin bugün? Hastanın hayatını riske attı. Benim bildiğim Leyla buna mutlaka karşı çıkardı. Öyle mi? Bunu sen mi söylüyorsun? Evet. Neden söylemeyeyim ki? Ünlü bir iş adamı için kendi hastanın ameliyatını erteledin ve sonra da buraya postalandın. Şimdi bize etik mi öğretiyorsun? Nereden duydun sen bunu? O Hakan denen deli mi anlattı sana bunları? İstanbul'dan bize bilgi notu gelmiyor mu sanıyorsun? Yani senin dosyan buraya gelmedi mi sanıyorsun? Cerrahi servisinde şefi tabii ki altında çalışanların geçmişini bilecek. Zaten buraya hep senin gibiler yollanır. Benim gibiler. Aferin almak uğruna hastasını tehlikeye atanlar. Saçmalıyorsun şu anda. Ya peki niye yaptın? Niye kendi hastanı bırakıp riskli bir ameliyata girdin? Çünkü o ameliyata en iyi doktor girmeliydi. Sen de oraların en iyisiydin öyle mi? Bak, öyle değil, tamam mı? Bilmediğin şeyler var. Cesaretimi göstermek zorundaydım. Bana değişmişsin diyorsun ama asıl değişen sensin. Ne yapsaydım? İstifa mı etseydim? Ya bana masal anlatma Ömer. Önceliği olan hastayı geriye attın işte.
Bu 5 yılda sana ne oldu? O doğrucu çömez nerede? Ne oldu ona? Dedi kasabaya kaçıp herkesi arkasında bırakan kız. Git buradan Ömer. Herkes için en iyisi bu. Lütfen git.